Halo, assalamualaikum Sobat Viral News, apa kabar? Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Batuk merupakan efek alami dari tubuh karena sistem pertahanan saluran nafas terjadi gangguan dari luar. Fungsi batuk ini adalah untuk membersihkan lendir agar keluar dari paru-paru dan saluran pernapasan bagian atas. Selain menghilangkan batuk, kita juga bisa membuat resep alami untuk membantu meredakan batuk. Di antara resep yang ada, madu dan bawang merah atau bawang bombay adalah perpaduan yang sangat tepat untuk meredakan batuk. Tapi sebelum kita lanjutkan tips ini, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe, like, dan beri komentar atas apa yang telah kami bagikan. Biasakan nonton video sampai habis agar tidak terjadi kesalahpahaman informasi. Kita siapkan bawang merah, bersihkan, lalu iris-iris. Bawang merah merupakan sumber antioksidan, vitamin, dan mineral yang sangat ampuh dalam melindungi saluran udara, serta melawan efek berbahaya dari radikal bebas. Bawang merah mampu melawan virus dan bakteri ketika batuk. Bawang merah juga membantu mengurangi hidung tersumbat dan sakit tenggorokan. Bahan yang kedua adalah madu. Madu mengandung enzim alami, senyawa antiinflamasi, dan antioksidan kuat. Ketika diserap tubuh, madu menghilangkan partikel berbahaya yang mengiritasi saluran udara. Tingginya kandungan vitamin, mineral, dan asam amino dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh serta meningkatkan respon antibodi terhadap bakteri dan virus. Ketika madu dan bawang merah dicampur, maka akan terjadi ramuan ampuh untuk membersihkan saluran udara dalam tubuh. Karena efeknya yang luar biasa, ramuan ini digunakan sebagai suplemen untuk mengurangi batuk kronis. Masukkan keduanya dalam botol atau wadah apa saja, lalu tutup rapat. Simpan di tempat sejuk selama 8 hingga 10 hari. Setelah itu, bisa disaring terlebih dahulu sebelum digunakan. Untuk batuk parah, minum 1 sendok ramuan ini setiap 2 atau 3 jam sekali. Kalau hanya untuk pencegahan, bisa meminumnya 2 hari sekali atau sesuai selera. Apabila terlalu kental, sobat juga bisa mengencerkannya dengan menambah air hangat dalam setiap sendoknya. Demikian tips dari Viral News. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa untuk terus dukung saluran ini dengan cara subscribe serta bunyikan lonceng notifikasi. Terima kasih sudah menonton sampai habis. Mohon maaf apabila banyak kesalahan dan kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.